Un, doi, 58, 122. Oh, vêso mai notât? In cualsisei puest dal mont che tu ledis, un furlan tu lu cjatis simpri. E spes chel furlan nol dismentee di puartâsi daûr la bandiere de patrie e nancje di fâsi une biele foto cun jê. Ma al è un furlan che cu la bandiere al à fat tant di plui. Le à poiade su la picje de piramide di Giza? Risposta errata! Te cupule dal Taj Mahal? Falât! Sul Everest? No! O sai che no mi crodarês, ma un furlan le à puartade adiriture intal spazi. Eh sì, un uomo, una legenda. O fevelìn di Gregory Thomas Linteris, il prin astronaute furlan. Gregory al è nassût al New Jersey di doi emigrâts furlans, Luigi Linteris di San Zuan di Cjasarse e Elena Maria Alfenore di Prodolon di San Vît dal Tiliment. Al passe agns a studiâ, une lauree a Princeton, un master a Stanford, un dotorât in inzegnarie mecaniche e aerospaziâl e dopo selezions e adestraments une vore dûrs, al devente pilote dai shuttle da la NASA. Cussì, ai 4 di Avrîl dal 1997, juste la dì dopo de fieste de Patrie, al monte sul shuttle pe mission sientifiche STS-83 e si puarte daûr la bandiere dal Friûl. Galatic, no mo! Gregory al à ereditât dai gjenitôrs l'amôr pe sô tiere. Il prin astronaute made in Friul e born in the USA nol podeve lassâ a cjase il simbul de sô tiere, cun dut che chei de NASA, sul imprin, no volevin permeti cheste ecezion a lis regulis, ma i furlans, se si metin tal cjâf alc, no molin e a puedin puartâ il Friûl tal lôr cûr, ma ancje tal spazi. Dì po, utatli! This is not acuile cotone americane. Ce eagle ise cheste? Furlan eagle? Bon, dai, o clôs i eyes par cheste volte. Va là, va là, monte up. Al è cussì che Gregory al à fat svolâ la acuile dal Friûl ator dal mont e parsore dai cjâfs di miliards di personis. Tra la prime mission e la seconde, Greg al à viazât par 7.800.000 chilometris in 314 orbitis ator de Tiere. Cui sa se di lassù si viôt il Friûl. Tornât su la Tiere, al è stât ospit de Famee Furlane di Toronto, là che al à presentade la bandiere furlane puartade in mission, intant de prime videoclamade de storie fra Friûl e Canadà. Gregory nol è stât dome astronaute. Al à lavorât tant che ricercjadôr tes istituzions sientifichis plui impuartantis dai USA e ancjemò vuê al è un sienziât dal National Institute of Standard and Technology. Bulo, eh? In pratiche, se o cirîs la definizion di studiât sul dizionari, o cjatais la sô foto in bande. Ma par nô furlans, Gregory al è stât soredut un esempli di amôr pe sô tiere e di determinazion, insegnantnus che cu la fuarce di volontât si pues rivâ propit di cualsisei bande. Un piçul pas par un furlan, un grant pas pe furlanetât. Dì po, impegn che sta li a cjalâ lis stelis, notaitsi al canâl par altris video spaziâi come chest. Mandi! Sì, ma oh my God, Aiso, ma l'aigo americane, io avrei fatto un invertimento.